Dawqshawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu yawqghaq navluf lawr, iqnan khawfni ngaq naeq-aer par dzawrluf nga lawr, arnav tir dzuir buq guq ma lawr, iqnan nar gar ngaq paq-eu gardanr tav yar gar bae lar nae saqpir-aer maqpyav nae tov-aer uqnyoer maqsar laf lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, nymr uqnyoer dzanr nae lanrjaev lanrjaev tsaf nae bidzaq ma lawr, aqnymr nar ngaqma ba tsanr dzanr nae saqpir pyav lof-anr aqyuif aqnyir deuq mawrlar mawrlar maqsiq lawr, nymr dawqpae ghoe pae naeq ma de. Aqnymr ngaqma saqpir pyav gar tiqpov par haw ma lawr, aqyuif aqnyir deuq-anr dzaw. Dzaqlaer ni yawduir marsiq maqaer maernmr, aqnymr nar gar ga yamq anr-ir mirnae lawr. Dzaqlaer ni bawbaw-aer jav mya, aqyuif aqnyir deuq-anr de yawduir marsiq nya dzaw. Saqpir pyav gar haw ma, ngaqma saqpir pyav gar gar laftav pyav lof-anr dzaw, aqyuif aqnyir deuq. Maqsuq nymr ni daef. Ur, gar lar dav-anr ngae dzawr ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq-aq laqkhaq yawduir mar caer nya. Siqkeur siq-aer nya de. Gar pyav-anr ngaqma dzawq gar tiqpov le ma. Or hae, heu nar naef darkeuv darlanr, aqyuif aqnyir deuq naef darkeuv darlanr maqdzaq de deuq nar. Or, aryaef ni yawduir mar muiq maqnga, aqyuif aqnyir deuq. Nymr iqnan lawr, arlawq dzaqlaer siq ler mya. Arlawq sarjawv mya, aqyuif aqnyir deuq sarjawv sarjawv. Iqnan nymr gar mar de uqnyoer maf awqpav uqnyoer maf tov-aer tsaf nae lawr, lanrjaev lanrjaev-aer saqbir bir juq tanq nae dzanr nae dzaq nae bi haw ma, aqyuif aqnyir deuq de. Ur, marheu ni awqbuf jir ngaq ma tsawv tsawv-anr. Yawdzuq ni pyav-awq mar ma deuq. Awq, aqcawq ni miqnaeq-anr nae aqyuif aqnyir deuq-anr irsar dawq ma. Bi dzaq nya-anr nae tir ma lawr. Ur, yawcmr-anr sar saqpir bi awqlar laf meuq-anr nyae taf awqlar nga-euq. Ur, aqyuif aqnyir deuq sher nawr, saqpir yawduir mar muiq nga sher nar. Awqloe ma dar geur-anr. Awqlar nar nar muiq jeq nga. Laftav bir jav nga siq bawjir jav nga siq gar awqlar jir nae khoer-a pyav. Byan mya. Marheu nymr bar saqsaq nae pyav daef-aer tov nar. Saqpir daef-aer pyav lawr dzawq bawjir le ma. Ni pyav lawqkov nar yawmuiq paq lawr ma-eu. Lawqkov nar saqpir gar kale ni yawmuiq jeq nga. Darguq nyoer le. Awq, de, de. Darguq nyoer jav nga, aqyuif aqnyir deuq nymr gui nae parbi haw ma gar darguq nyoer yawduir mar muiq muiq jav nga. Aqma nae hawmawr aqma nae. Cawv-anr-eu gar buf jir nga. Siq mae siq mae, siq mae, arpaq maqpyav mae. Maqpyav ler nar jav ganq mae. Yawbuf nar muiq nga, caev nav buf jeq mr-a saqpir loe loe. Lawqkov nar saqpir loe loe nar muiq nga jeq ngaqma-aer lawr. Maq irkanr heu nae dzawrdzaq lawr iqnan yangae nae lawr. Hae, aqyuif aqnyir deuq darguq nyoer nar muiq nga sher nawr. Nymr bar daef sar mar ma-awr. Nymr bar maqkuir ni pyeuf nga nymr-awr nymr muiq nar. Nymr bar iqnan-eu sar nae saqpir tanq-anr nae tov-aer bi dzaq ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer lawr dzaq ma mar nae lawr. Aqyuif aqnyir deuq sher nawr heu nar, aqjeq kawr lar ma-eu gar sarguq. Sarguq ni ka taq ngaq aqyuif aqnyir deuq hae jir nar gar ngaqma khawf ni gar saqpir pyav lof nga. Heu nar danrtav saqpir nga lawr, aqyuif aqnyir deuq danrtav saqpir. Dzaqlaer ni yawduir mar baw nya iqnan. Siq siq jav mya. Sher sher gawqjawq gawqjawq gawqjawq. Garma jav nga siq kawv nar arlo lo lo sher nawr. Or, nar muiq nga sher nawr gawqjawq. Iqnan nar saqpir yawkuir kuir laer tanqkuir nae, mardeuv nyoer lanr jaev tsaf nae aqdir mar nawr awqpawf nyoer tsaf-aer aerkhawf ni awqpawf nyoer nar yawr maqkuir nga jaev tsaf nar lawr, kuir nmr kuir nga lawr. Awqpawf nyoer aqsawr dzaq mawf nya laer de, nymr bar tsaf nae bi dzaq ma de tiqkawv lof de. Sawr jaev sawr jaev tsaf-aer dzaq ma aqnyir deuq. Or, awqpawf nae sher nawr awqpawf nae. Nyoer sar mar de. Danrtav awqpaf aqnyir deuq. Aqlaer nga yawbyaf byaf-aer. Heu ni yawkeur de, nymr bar heu laef nae bi dzaq ma de. Darguq nyoer heulof ma ma deuq. Tov nar ngar mardeuv nyoer sar sar lar ma. Mardeuv nyoer ni yawr nuq muiq nga. Aerkhawf ni aqnymr kaq nar lawr. Mardeuv nyoer nyoer yaq aryamq maqngeur mir-a teunav nar nmr par maer-awq lawr. Aerkhawf ni yawsher nawr. Sher, yadzaq nga tov ngar lar bawjir bar ni jav ngar dawq. Deuq nyoer nuq lar ngar. Aqnyir deuq sher. Marjawv marjawv. Taf nar yadzaq ngar iqnan. Gar tiq nymr nymr-aer. Sher nar aqnyir deuq. Arghuiq maf-euq. Ur haeq heu saqpir tanq laer bidzaq mar nymr iqnan lawr. Sarguq-anr mardeuv nymr tsawrlaf ma awqpav nymr tiqlof byan. Maqsawr nmr jav nga-iq. Ngar tov nar. Marhuiq ni arlof armyav myav taev byan laf ma-eu. Laf-eu jer irkar nae pi taq nga dawq. Marhuiq lan ni-eu myaq jav-anr sher nar arlof armyav daef nga. Dzawq dzawq tov nar gar uqnyoer aqciv janr dzaq ma. Ngaq yamq ma caerdawq maqdawq de. Garghawv nawmaf-aer bifsar gardov kaq ma de. Noeqmawr mawr mawr dawr. Darguq nymr-a ma dawq. Darguq nymr. Marhuiq eu lafpir heu tmq byan nya. Darguq nymr dov laef nae aqdzaq nga-iq. Nymr tawqkhar tav nae lar nae pyav-anr. Dzawq dzawq nar laf-eu daqkar ma dzawq. Ghawrgar caer kaq ghawrgar pyav ler nga nymr. Dzawq-awr geuf dzawq-awr lar dav-a jeq nar. Tov maqngaer lawq. Geuf dzawq-awr daqkar nga gar byaer yaeq-eu tir-eu tir. Garma tsar tsar daqkar-aer iqnyir dawr geuf dzawq ba sanr. Yawshaq-anr ni yawshaq-awr, yawshaq ya maqshaq. Ghawqshaq shaq nya. Tiqlof tiqbyan sar nae taf nae bidzaq ma iqnyir dawr. Nymr daef-anr tiqbyan myaq mar sar laf. Teugar taq-anr ghawqmya sarlef ngaq tov-anr laer ngaq ma sher nar. Marhuiq taef sher nar saqpir ni-anr ma. Ngaq-eu tiqpov baf taq ler nar. Ngaq-eu ni ghawqmya. Awq naeq-aer myav bar baf oeqtser ngaq tser mq-anr mawf nya-anr nae. Yawqngaef-aer bidzaq-eu guiqlanq gha dzaeq-anr nae. Darguq nymr jav iqnan nmr-anr nar kuir paq nga sher nar. Danrtav bae aqyawf yawf. Maqtsov tser-eu myaq daef maer siq. Nymr of dzawq tseuv nae of dae aqnymr nar iqnan dzanrdzaq laf taf tseuv daef siq lawr. Arlawr aqyuif nyir deuq-aer gar yawkhof ngae tiqjawr-aq, urcuf cawqtaef jav nga aqyuif nyir deuq. Mirnae miqduf ni ya puf beu mir-a lawr. Miqduf ni puf-eu nae taer hawpaf lef ciq ma. Aqkeu lafjif-eu nae, ciqkeur jeq ciq nae, or, hawpaf lef ciq ma, hawpaf, hawpaf, hawpaf. Saqpir tanq nae laef laef-aer dzaq-ir lawr. Darguq uqnyoer laer, mardae uqnyoer taf nae laer. Yawkuir-a le zanrtav gar dzanr dzaq-ir tiqjawr-aq. Nawmaf noeqmawr mae, aqnyir deuq ngar siqnya ma laer urcuf tawqbi-a maqjav jav-aer tov-aer lawr. Nar darguq nymr aqnyir deuq darguq nymr. Darguq nymr. Darguq nymr par ya le siq nga deuq. Aqjir nar gar mardeuv nyoer ni, aqdir mar nmr mardeuv nyoer ma lefciq-ar khawf ni mirtsaq tiq laef ngar noeq lefciq-a nyir deuq. Paf nyoer nyiq jav, aqpir tanq-aer bidzaq le. Saerguq-eu sher nar-awr marjawv marjawv nyir deuq. Aqsher nyir deuq-aq dawq, tov nar, uqnyoer zanr dzaq ma. Siqkeur mae siqkeur laf. Nyir deuq-aq teughaq sawma uqnyoer. Or, saerguq ni yawmyaq jav nga. Sher iqnan ghae-awq. Uqnyoer lefciq-aq dzeur nae iqnan-aq, tsaf-ar nae yabi dzaq ngar hae. Darguq nyoer, awqpav uqnyoer, saqpir pir dzmq ni ghawqmya jav ngaq ma nae awqpav uqnae, awqpav uqnyoer myav sarlaf nga nyir deuq sher nar. Awqpav uqnae sher nar. Dzawqdzawq tov nar, danrdzaq ma. Uqnyoer tsaf-ar nae lanrjaev lanrjaev aqyuif nyir deuq-aer bidzaq ma nae gar lawr. Aqyuif nyir deuq nmr par dzaq nya ngar nae tov-aer bidzaq ma haer nga lar. Oeqlanq irkanr nae arlaf, uqcuf ni irkanr nae arlaf maqaer. Mardeuv nyoer tsaf nae, saqdeuf dawv naqpav dawv nae tov-aer lawr. Aqbui bui lar. Saef-anr jir ngaq nyir deuq-aer. Ur, cuirbawf myav yawcuir tser nar gar nyaef-anr nyir deuq. Taf laer caev nga deuq. Pawqpir-aer dawv ngaq nyir deuq pawqpir dawv civ lawr. Daebae daelaer nae lawr. Tov ya dawv nga deuq. Heughaq aqjeq mir dawv nga nar aqjuq-eu ma lawr. Aqjuq-eu maqanr gar guv mirnae oer lawr dov bi le laer dawv nga lawr. Heu nar, Dov-awr bae nga, dov-awr bae nae aqjuq ma dov-awr bae nga. Pawqpir dawv. Mardeuq nyoer tsaf-awq lar laf. Jir nar, saqdeuf dawv-anr nae lawr. Aqkar-eu nyoer dzanr aqjeq par yaf nga jeq. Saqdeuf naqpar dawv-anr nae dzanr nar nga iqnyir deuq da. Naqpar, naqpar civ civ myaq myaq dawv yawkuir mae. Jir nar, saqdeuf saqdeuf, saqdeuf ni dawv-aer civ myaq myaq laer nymrbav dawv kuir tae mar maqkuir nar. Siq nmr maqdawv lawq, nyiq siq smr siq dawv nar nga deuq laer yaef-anr ma-aer. Or, yawkuir maqnga-aer. Lanrjaev lanrjaev tsaf nae dzaq ma de. Le, tiqsiq dawv tae. Nyiq par par nae, ok. Jir nar mardeuq nyoer aqciv aqtseuv tser lawr uqshoe tseuv laf-eu. Mardeuq nyoer aqciv aqtseuv tser aqnyir dawr. Yawkuir-a de tov nga lar. Artseuv nya lof-aer, artseuv nya lof-aer, yawkuir-a jeq aqjeq maqnmr. Yawkuir-a iqnyir dawr. Mardeuq nyoer tsaf-ar nae, yabi dzaq-anr iqnan lanrjaev lawr. Hawqdzaq taer lavsav-anr ma lafpir lavsav naeq-awq. Nymrbav daer le dav dav. Gar lafpir lavsav cawlar ma nae. Gar ngar mardeuq nyoer aqciv tsaf. Urbui lar-awr nar taf tsaq-eu. Mardeuq nan tsovle laf pyavle laf. Ur, iqnyir dawr haeq mardeuq yaqnanq par dov pyavle ngaq nga ma nae. Mardeuq yaqnanq dawv-anr dzaq-eu kuir-a. Aqjeq deuq nar awqpaf nae aqgar bi jav tawq. Dzaqdar bi muiq lar nga. Or, yawkuir-anr iqnan lanrjaev lanrjaev tsaf nar dzaq nga ma. Awqpaf caer caer-eu, awqpaf caer caer dzaq nar yawkuir-anr siq nae. Awqpaf yar maqmuiq nga. Muiq nga, yawr ma-a. Aqsawr yaq par tseuv lef-a. Nymr gar dawv tsaq-anr mardeuq nyoer. Saqpir pir dzmq-anr dawv nga bo. Tseuv-anr ma-aer ghaq taer dawv-anr tawq-awr. Heu mardeuq nanq taer bi puf jaf nga jeq. Yawkuir nae dov nga lar. Lar mya. Tsaq mae. Par khof-eu heu-anr yawkuir. Par le ciq ma-eu aqsawr par le ciq deuq. Lov luf nar ma. Lar luf ka jeq nyir dawq-aer. Geujeq nar lar. Maqluf ni yawkuir mae aqjeq maqnmr mardeuq nyoer lar. Myaf-anr gar guv-a myaf-anr gar. Geuf nya mae aqjeq maqnmr dzaq nya mae da. Nar muiq nga nar kuir-anr nmr. Or, dzaqjir ma yawmyaq tsaf mardeuq nyoer yawkuir-a aqyuif nyir deuq ni yabi dzaq nga gar haw deuq-a baenae. Maqdzaq nya gar nae lawr yawmyaq-anr nawmaf arduq tsaf dzaeq maqlaer nae tsaf nae maqdzaq jir cur ni saq lawr. Yawkawr ma dzanr ma-aer. Yar-anr lar nmr. Mardeuq nyoer aqcuiv laer ghae nar, laer yanyaef yaf nae yadawv-anr jawr. Lafpir pir dzmq laer yaef-anr nae lawr. Teu nae laer byavkeuv nae laer laef dzaq lawr. Nyir deuq, jav nar, khoer-aq dawv-anr lawr tawqtsuif arpaf dawv nae bafka nar dzaq nya sawq mae. Gar maqka taq ngaq-awr. Miqdzaq heu laf buir dov-awr nar jav ngar. Yadzaq kuir ngar haeq lanrjaev-aer tsaf nae. Mardeuq arsiq mq jav nya laer. Yaeqhaw nae sher nar ur awqpaf nyoer jarsawr nymr gar bidawv-anr. Saqpir tanq gar. Ur burbur-a laer-eu. Kuir mya de. Uqhuiq-anr nya. Tsaqmyar tsaqmyar. Tawqtsuif arpaf dawv nae. Tawqtsuif arpaf dawv nae ya bafka ngar. Or, bafka mar de, jav sawr myaq de. Jav sawr myaq gar kaqpyaer bi jav. Kuir kuir lar dzaq nga nya. Aqnyir dawr haiq jir nar, mardeuq nyoer tsaf aqjir-anr lawr-eu laf nar, saqpir pir dzmq deuq awqpaf nyoer dzmq laef dzaq le lawr. Mar-eu caer. Ngaq khoer ni liqciq dzmr, ngaq khoer ni liqciq dzmr, ngaq khoer ni laeq nya mae. Teu ni laeq dzaq-anr nae arni aqciv yaf-anr lawr le gar. Tov nar yadzaq nga urcawq tiqsiq nar tsaq nga. Haeq iqnyir dawr haeq hawq ni javlar sawr iqnan hawq dzaqdzaq mar iqnyir dawr iqnan ngaqma nar dzaq lar mir maqmaeq nya jeq ngaq laer bidzaq jeq lawr sher nar darguq nymr ni jav, saerguq jav, ghawqpaf uqnymr ni jav sher nar. Ur, iqnan laef laef-aer dzaq laer mar iqnyir dawr haeq. Aqjeq dzaqmawf nya lar aqgeu laef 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 laer dzaq nga. Or, uqnyoer saqpir taer-eu, saqpir tanq-eu yawdzmr laef dzaq-eu yawduir mar kuir aqnyir deuq. Or, dzaq mar de, dzaq mar de. Or, saqpir tanq-anr tanq keuv-aq ma. Sarguq sarguq. Yawkuir, yawkuir meuq nya mawr. Meuq caer saqpir tanq aqnyir deuq-a. Meuq caer saqpir laer tanq. Yawmyaq maqdzanr de. Darguq nyoer aqnyir deuq nya darguq nyoer. Heu nar aqnyir deuq-anr bae bidzaq ma de hmq nar de ngar pawqtov tov nya de. Tiqjav tivtiv dawv-anr nae de. Awqpav uqnae aqciv laer dawv-anr nae. Hmq nar aqnyir deuq-anr bae nae bidzaq de. Yawma ma laer dzanr nae. อันนี้ป้องคนดูนะครับ Saqpir tanq laer meuq caer laer. Aqnyir deuq hae. Hmq aqnyir deuq bidzaq ma. Par gaq gaq ngae-eu. Yawkuir. Jir nar marjawv nyoer tsaf nyir deuq. Aqlawq lanr jaev lanr jaev tsaf lawr. Lanr mq lanr sher uiq duq duq-aer. Aqlawq taeq laer dzaq mir par deuq-ir tser mir aqnyir deuq. Aqnyir deuq dzaq mawf nar lar-awq dzaq ma. Bidzaq ma mar lar nar. Aqnyir-anr. Or, tsaq mya saqdeuq naqpav ni-ae. Mar heu mar heu mar dae ya nanq, mar heu bae mya mar dae ya nanq le. Uqshoe ngaq ma nae pyav le nga. Aqlawq keuvlar. Aqjir nar mar heu mar heu ni dzaq nya mir jer. Mar heu yawdzmq-eu dzaq nya mir jer. Heumya ngeur, heumya heumya. Keuvlar. Ghawqteuv arnav keuv mq-ir nya. Keuvlar. Saqpir tanq-anr tanq keuv-aq ma. Tsaq ma nyir dawq mar deuq nymr ma tsaf ma nymr. Tsaq mya mar deuq nymr tsaf saqdeuq tiqdawv paq nya. Lanrjaev lanrjaev tsaf nae. Aqnyir deuq ni meuq-ar dzawr deuq maqaer lawr. Taq meuq-ar gar mr deuq maqaer, Kavli meuq mr deuq maqaer maef paq lawr laer lanrjaev lanrjaev tsaf nae dartav dzawr daq. Aqlawq kuir mya baqsanr tawqtsuif tawqpaf-aer tawqtsuif arpaf-aer sawr sawr lawr, tawqtsuif arpaf dawq-iq. Yawqghaq nya, yawshawr nmr shawr nya. Mar heu yawr ya ya nga-aer. Mar heu saqpir yawdzmq laef-aer dzaq-eu aqlawq. Hawq laer. Kuir mya-iq. Aqnyir dzmr nae dzaq. Iqnan laf taf nar laer bi hawlar daef ma aqnyir deuq uqnyoer dzanr nae bidzaq gar lawr. Tov-aer ghawqmya aer laf mir-aer laer aqjeq ardov laer, laer danrtav ler nae uqnyoer dzanr dzaq-aer bidzaq-aer hawsher laer lawr. Mir aqnyir deuq-anr ni tiqkawv lof-aer maqya dzaq nga laer-a lawr. Yawzaq ngae bi noeqmawr paq lawr, arhu ba nae dzeurlaf-aer ya bi noeqmawr hawr nae tov-aer tiqkawv lof-aer nuir nae dzaq lof-aer bipyeuf paq lawr. Maef nmr maef ngar-aer khawf ni par ghae nya nga lawr. Yawpov yawf ngaq jawrgar har lar nae dzanr nae bidzaq ma de, aqsur ghaq lar nar lar ya mae de. Tiqpov par dzaq-aer tov nar de, iqnan laf taf nar saqsaq ma de, aqsur ghaq video hmq-anr bae haw nae laf caer nar, lafma miqnae taqngaer lawr de, aqyuif nyir deuq-anr ni caedov naeq ya nga lawr. Kuir-a, maqdeuq nyir yar taq-a, saqdeuq par dawv taeq-a, maqdeuq nanq maqdeuq nanq de. Maqdeuq nymr maqdeuq nymr lanrjaev lanrjaev. Kuir laer, marheu ni ghawr tseuv ghawr tseuv. Or, aqjeq zanr keuv yaf ma. Saqpir tanq aqjeq tanq keuv maqya iqnan.